Indadauluan ni Governor Ramon Monmon Gico III iti probinsya iti Pangasinan iti nangipaay iti tulong iti gobyerno probinsyal ket naindano na iti tulong kadagiti pamilya na apektaran iti napalabas a bagyong Uwan. Kadwa na iti PSWDO nga nangibunong iti ribo-ribo nga food packs iti naapektaran nga ili akas iti Dasol, Infanta, Quezon, Quintin. May palagip nga iti Calabes ket na ideklara iti state of calamity iti probinsya iti Pangasinan. Napalalo nga yaman dagiti umili iti naipaay kanya nga tulong wenno nasao nga ayuda. Damag Regional para iti IFM News, Idol Shanti Papi Tata Karamed. Indadauluan ni Governor Ramon Monmon Gico III iti probinsya iti Pangasinan iti nangipaay iti tulong iti gobyerno probinsyal ket naindano na iti tulong kadagiti pamilya na apektaran iti napalabas a bagyong Uwan. Kadwa na iti PSWDO nga nangibunong iti ribo-ribo nga food packs iti naapektaran nga ili akas iti Dasol, Infanta, Quezon, Quintin. May palagip nga iti Calabes ket na ideklara iti state of calamity iti probinsya iti Pangasinan. Napalalo nga yaman dagiti umili iti